ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁ ꯋꯤꯟꯗꯣ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯆꯦꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯝꯄꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯊꯧꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯔꯥꯖꯕꯥꯔꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤꯒꯤ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤ Manipurgi puwarida yamna maruoiba ahingba latam ama oiduna lakhiba Shillongda leiba Manipur Rajbari building thugaikibagi wathok thoklingai 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 apunba mifamna Manipur thugaiduna legislature yawba union territory gi demand hena consenanaba warep lawkhri Shillongda pangthokiba mifam aduda 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 civil society organization legal expert national amadi regional gi thakta leiriba think tank India lengaki suspension of operation gi khuyek pinaduna leiriba 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 group ki makok thongba luchingba kayana saru yaduna pangthokiba mifam Manipurda haukiba chahi lising aniga ꯀꯨꯟꯒ ꯍꯨꯝꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯟꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁꯦꯇꯜꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ Chahi ani henjalaklaba Manipurgi irang asina maram oiduna miyamna thengnariba chaitheng amadi mayum makai thadoktuna tongan-tonganba relief camp singda changjafam lauduna leiriba internally displaced person singda mari leinaba authority gi maikaidagi achumba justice pigani haina thajaba thambagi mathakta mitai amadi 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 furuki marakta dialogue amadi reconciliation chathaduna irang asi loshinaba hotnaba tangai fadi haina mifam aduda saruk yaba miyoi kayana fongdokna ki hairi Adubo mifam aduda Manipurda thokliba irang asi loishinlabagi amata ngairaba pambaidi 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 taliba political demand asigi matangda settlement ama puraklaba matomtada oithokani haina lepnakhi hairi hiram asigi matangda leibak asigi constitution piriba article 239A gi makhada legislature yawba union territory gi demand central government ta hanadagi hena akanba mawongda amata oina takshiminanaba haina su warep lawki hairi 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 leiriba traditional custom amadi culture ngak senduna thamnabagidamak article 244 gi makhada protective mechanism amadi thamnanaba matangda su khanaki hairi asigumba protective mechanism ama leirabadi 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 miyamna namna khundaduna leitaduna leiriba mafam singda tungkoina ingtappa khunai amada hingba ngamgani haina su lawi haina fongdokhi amaromda dhana manjuri university gi maharoi singasu university asigi camp Rajbari thugaikibagi thawongbu yaningdaba fongdoktuna wakami famfamduna khongjang changsinkhre nakalamaromda ahingba puwari oriba redland Rajbari thugaikibagi thawongbu Thadau Students Association akanba mongda condemn tawi Rajbari asi Indiana Manipur bu laushin khibagi Mazer agreement kuyek pinakhiba puwari gi tada thanaba yadraba mafum amani asigumba historical oiba mafum amabu thugaikhiba asi Thadau community thamoi shokna nungaitaba fawi Maramaduna Thodok asigi matangda maning tamba inquiry ama chathaba mathau tai haina fongdokpaga loinana India lenga NEC amasung Manipur gi Art and Culture Department na wafam asibu protection heritage site oina lokthokadabani haina su fongdorakli Majority oriba BJP party na anoba lengak sema ngamdrabadi assembly dissolve tobana fari Congress Majority gi oriba BJP party na anoba lengak ama sema ngamdrabadi assembly dissolve tokibana fari BJP na lamdam asida lengak pairingai matamda thokaningdaba thodok kaya thoktuna miyamna wana khangli haina ngasi Congress bawanda pangthokiba pawgi mifam amada Manipur Pradesh Congress Committee gi president 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 Chandrana fongdokri Mahakna makatana haikibda Shillongi Rajbari uful tana thugaikiba adu Manipur Sarkar gi Mau Department PDA gi official sing amadi hanagi chief minister na daita pugadabani logi matungina book togadabani Puwari ga sagon aduna laklaba Shillong leiba Manipur Rajbari kari malamgi thugaikibano haibagi matangda chapchaba paukhum miyamda khangalu Rajbari asi destruction tongnanaba double engine government na ingsok lisingani ga ꯀꯨꯟꯒ ꯍꯨꯝꯗꯣꯏꯒꯤ cabinet decision laukiba Laibra kari maram gi damak lising aniga ꯀꯨꯟꯒ ꯍꯨꯝꯗꯣꯏꯗ work order pikhraga ngasi ngarang khak demolish tawbagi order laikhidraba haiba wahang su hangki
Manipur Rajbari Thugariba asi Manipur gi Puwari amadi idea of Manipur gi Wakhalon Manghanbani Manipur miyam gi asa amasung Puwari khanghodana manghankhiba haibasi mahut ki authorities sing PDA gi high ranking amadi matam amagi chief minister na responsibility lawgadabni haina su phongdokhi miyam gi lengak leitraba state asida department kaya corruption tawbagi chang wangkhatlangli hairaduna mahakna makha na hai Manipur da lairiba water resources department agriculture department PHED amadi PWD corruption tawbagi chang yamna wangle lamdam asida paliba hanagi double engine lengak amadi ngasi paliba president rule lengak asina miyamda hen awaba pire BJP gi MLA sing lengak semgani haina honoraliba asi masing yamle lamdam asida thokliba irang asi Union Home Minister Amit Sahana Kanglup Masel irang ni haina phongdokiba laikre irang thokliba Kanglup Masel gi marakta dialogue chathanaba honabasu laite haina su phongdokhi Mahang na makata na hai haukiba chahi lising aniga kungini thoy dagi ngasi forward development gi program amata paikhatana lairi masina takpadi lamda masi chokhat thaurangi thabak amata paikhatana lakle takpani nakalamaromda NPP Manipur State Union ki interim president Jimnam Joykumana MPCC gi president ki matangda phongdokkiba wafum asigi matangda Mega Chandra Dahai Konra ke Sangmai Khongchat adu awang nongpok lamdamda mapangal sontharaba BJP double engine gi lengaki mapangal hakadnaba lakpa khongchat amani khongchat adu gi kana balaiti hai ki bawafam ni Konrad ke Sangma phongdokhibada wafam da paukhumpi khiba laite NPP Manipur State Unit ki interim president na phongdor ki bawafam sing adu munna khangdana politics chan nauna khongdarakpagi londa mali haina su mahakna makhata na phongdorakhi Ahal oirabi nupi ama masagi mayumda chingnaningai oiba mawongda siramle Imphal West District ki Imphal East Police Station ki manung chanba Yai School 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 Director leiba hana rimsta physiotherapist oirambi ahal oirabi nupi ama masagi mayumda chingnaningai oiba mawongda siduna leiramle hairi Laikhidrabi nupi adu Dr. Angom Ningol Asem Ongbi Rita chahi 34 Mapuroiba Mohindro Kawi mahak ngasi nungthil pung 5 tarakpa aduwaida masagi mayungi ani shuba matholda leiba drawing room da siduna taraga leirambani hairi police gi fangwa pauna hai Dr. Rita asi ngasi numidang waira masagi mayungi ani shuba matholda leiba drawing room da I marakta taraga leirumkhibani mahaki machanupa Rahul na mamagi fibam du thengnarkhibani Dr. Rita bu khudakta Ras Medicity da pukhatki adubu siraga pukhalakle haina doctor na khangalakhi Dr. Rita ki thawai yaudraba hakchang rims ki miral sangda thamkhre loinana mishi asiga mari leinana Imphal Police Station na case ama lokhatuna thijinba hokre Thodok thokfamdagi fangba pawgi matung ina Dr. Rita mahaki mapuroiba amadi mahaki machanupa ga loinana makhoi ahum khakta yumsida leibani mahaki mapuroiba amadi machanupa na thabak chatluraba matungda mayumda halakpada nahan makhaiga manadaba mawongda yumgi thong ani leiba adu animak hanglaga leirumki Jingnabadagi machanupa na mayumda chengkhatuna yengluraba matungda Rita leimaida taramba I marakta taduna leirumkhibani makhoigi yumgi CCTV camera theli adubu Rita taduna leiriba drawing room aduda CCTV camera monitor amadi hard drive thampamsu yawi mafam aduda sakhangdaba singna CCTV camera gi hard drive adu lokthoklaga pukre loinana ani shuba matholda leiba washroom gi vesin da su I chamthokhibagi I ngakta tairaga leiramki amadi Godres amasu hangdoklaga leiramki Rita matau karamna halam khibano haiba chapchaba khangba ngamdri adubu mahaki makokta karigumba akanba posak amana thombadagi makok kaiba oiramba yai haina su thajanari mahapu hatpada sizinakhiba khulai adudi fangba ngamdri thaudok thokfam aduda mobile forensic unit ki team amasu laktuna yengsinki Thaudok asiga mari leinana United Club of Yai School gi Vice President 𝐍𝐄𝐰𝐓𝐕 Jamuna na phongdokhibada thokriba thaudok asi yamna laibak thibani mamang thakta laikai asida asigumba thaudok amata thokhiba leite masagi mayumakada tamthina halhamba asi taraina laude laikai asida leiriba nupishing masagi mayumda leibada akina bagi fibam lakle maram aduna mari leinaba singna athuba matamda mihat asigi chenaba sing faduna chirak pigedabani Mari leinaba authority na athuba mihat asiga mari leinana asengba achumba thidokpiu haina su phongdokhi National News amu pathokchari
Prime Minister Narendra Modi amasung Canada gi Foreign Minister ga mari hena fagadana wafam fongdoknakri. India gi Prime Minister Modi na ngasi leibak asida lakliba Canada gi Foreign Minister Anita Anand ga New Delhi da unaduna leibak ani gi marakta leiriba mari sing maru oina trade, energy, technology, agriculture amasung peoples to peoples liquid ki anoba safu pisanana wafam fongdoknakri. Prime Minister ki office ki pithorok pachero lamagi matungina Narendra Modi da Canada gi Foreign Minister Anita Anand na lakpa asina leibak ani gi marakta lainariba mari asi hanadagi anoba maongda purakpa matamda achoba mateng oiragani hairi leibak ani na mamangda sokchiluraba mari adu hena fagadhanduna strategic amasung economic cooperation da maru oiba miyeng thamlaklibani. Modi na Canada gi Prime Minister Mark Kennedy da yaifa pausal piraduna makhata na lakadaba matam singda unabagi apamba fongdokhi. Chahi asigi June thada Prime Minister Modi na Canada da G7 summit yawba chatkiba aduda leibak adugi Prime Minister Mark Carney ga unarkiba adu yamna mahiyanaki haina ningsingki. Maduna leibak anigi marakta lainariba mari hena pangthok chokthokna na bagi fambak ama ohenkhibani. Modi na Foreign Minister Anand Butaram na oktuna mahaki khongchat asina India Canada gi bilateral partnership asi hena mapangal leiragani haiki. Ngasi New Delhi da unaduna wari sanabada tongan ba sector singda hena mateng pangnaduna punna chokot minanaba amadi afaba oidanaba hiram kaya yauki. Ngasi Prime Minister Modi ga unadringai gi mangoinana Foreign Minister Anita Anand na India gi External Affairs Minister Dr. Jaishankar ga unaduna yamna constructive oiba discussion ama pangthoktuna bilateral partnership ki leiriba chang asi khumang chawshinanaba mathau taba thabak thoram sing adu thiminanabagi ayaba lominakhi. Ningsing bayabadi India amasung Canada gi mari asi mamangda Canada dagi Khalistan gi luchingba ama hatkiba aduda India lenga ki agency yawi haibagi matangda Canada da maral sirakpadagi India na leinakiba mari adu lapthok narurabani matam adugi Prime Minister Justin Trudeau gi mahota Mark Carney lakpadagi anoba mayol ama amuk purakpa ngamlibani. 𝐍𝐄𝐰𝐬 amasung howet na lising aniga kunga mga Nobel Prize for Economics piragani. Nobel Memorial Prize in Economic Science adu Joel Mokir, Philip Agion amasung Peter Howe na Economic Growth amasung Innovation gi research chathabagidamak Royal Swedish Academy of Science na piragani haina laukthokri. Economics ki prize asi laukthokpa loina na chahi asigi oina Nobel Prize laukthokpa loishinkre. Dutch Israeli American economic historian ama oina Northwestern University da professor oiba Mokir na prize adugi saruk ani thokpagi ama fangadauri. Maramdi mahang na innovation amasu economic growth ki mathau taba machal pumnamak mangzauna na masak khangdokhibani aduga prize adugi lemhauriba aduna Philip Agion amasung Peter Howitt na theory of sustained growth through creative destruction puthokpagi yenagadauribani. Joel Mokir ki research aduna technology ki khongthang sing asi leptana changsin bangamba oirakpada knowledge experimentation amadi ahongba pambagi wakhalon gi culture na support torakpani mahaki studies adu Europe ki industrial revolution gi matamdagi horaktuna khangningba amadi anoba idea kaya lakpagi lambel adusu yauri. Innovation gi wakhalon asi miyoi amana anoba thabak paikhatpa hairakpada oibada natana thabak adu makhoina karigidamak tawribano haiba adu khanglaba matomdada oigedawribani haiki. College de France ke Philip Agion amasung Brown University ki Peter Howitt na creative destruction ki idea adu angka ki formula da onthokpa ngamkhibani hairi. Maoist singi lotfam dagi yamlaba khulai amasung nongmai maru kaya fangma ngamkhri. Security gi force singna Bakara amasung I Hazirabad ki lonaba mafam singda search operation chathabada Maoist singna lolamba mafam amadagi yamlaba khulai amasung nongmai maru kaya fangma ngamkhri. Operation adu Jharkhand Police amasung Central Reserve Police Force ki apunba team amana chathakhibani makhoina fangba ngamkhiba potlam singi manungda SLR rifle ani magazine sing yamlaba maru kaya backpack sing firol amadi nungtigi sizinaba item kaya yauri. Potlam sing asi fagat kibaga loinana Maoist singna plan toramba achoba attack ama chathanabagi thorang adu aremba tahankre.
चथखिबा ऑपरेशन अदु अकक्नबा इंटेलिजेंस की पावगी मचुंगिना बोकारो अमसुंग हजरीबाग के लोनबा उमंगदा माओइस्ट की मियोय कया कैंपिंग तौदुना लेरे हाइबा पाव फंगबदगी सर्च ऑपरेशन अदु चथखिबनी हजरीबाग की सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस अंजनी अंजनना ऑपरेशन अदु इंटेलिजेंस की पावगी मतुंगिना चथखिबनी हाइबा कंफर्म तौखी हाइरिबा उमंगी मफम सिंह अदुदा माओइस्ट की मेंबर खरा एक्टिव ओरे हाइबा खंखिबनी इंटेलिजेंस की पाव अचुम्बरा हाइना खंगदोक्नबगिदमक्ता सीआरपीएफ अमसुंग डिस्ट्रिक्ट पुलिस खुदक्ता मफम अदुदा सर्च ऑपरेशन चथखिबनी हाइना एसपी अदुना मखा ताखी फंगखिबा खुलाई अमदी नोंमै मरुसिंग अदुना ताकपदी माओइस्ट की माइकैदगी अचौबा एटेक चथरकपा याबगी प्लानिंग तौरमी हाइबा खंगबा ngamखी पनबा याबदी उमंगी सरुकसिंग अदुदा अहेनबा सिक्योरिटी पर्सनल सिंग थाजिनजुना माओइस्ट सिंग चथोकसिन तौबरा हाइना येंगसिली लोइनना बोर्ड एरिया दसु लेप लेतना पेट्रोलिंग थबक मखा चथरी अतोपा पाव अमदा छत्तीसगढ़ की बिजापुरदा ngasi स्पेशल टास्क फोर्स की पर्सनल अहुम माओइस्ट ना फुमदुना थमलंबा प्रेशर इम्प्रोवाइज एक्सप्लोजिव डिवाइस पोखाइरपदगी असोक अपन नंखरी थौदोक अदु भोपालपट्टनम पुलिस स्टेशन की एरिया न कोनबा कनाल पार्टी खुंगंगी उमंग अमदा थोखिबनी स्पेशल टास्क फोर्स की टीम अदुना एरिया डोमिनेशन तौनबा चथखिबा ऑपरेशन पेयर आईईडी सिंह अदु थेंगनेरुबदगी पोखाइदुना सोखिबनी असोकप सिंह अदु विजापुर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल दा पुदुना लाइंग बहौखी मखाताना मफम अदु थी हुंबगी थबक चथरी हाइना पुलिस की पावसना मखातारी इंटरनेशनल न्यूज अमुक पाथोक्चरी हमास मिलिटेंट सिंह ने इजराइल की होस्टेज पुनमक थादोरख्रे पैलेस्टाइन मचा चामग यांखैग मरी हेनबा सिनरकली चाही अनी चुपना इजराइल अमसुंग हमास मिलिटेंट की मरक्ता लान सोकनखिबा अदु यूएसए की डोनाल्ड ट्रम्प न खुद थिंजिंदुना नोमै कापा लेपनख्रबा मतुंग ngasi mahakna pukhatkiba point kun gi Gaza peace plan की अहानबा तांककी ओइना हमास न फाजिनजुना थमलंबा हिंगलबा इजराइल मचा कुन मरी ngakpigani kunmak thadokre अमरोमदा इजराइल न पैलेस्टाइन मचा लिसिंग अमगा चात्रेट फाजिनदुना थंबा अदुगी मनुंगदा चामगा कुंथ्रागा मरी थादोरक्तुना इजिप्ट रिपोर्ट तौख्रे हाइरी हमास मिलिटेंट सिंह न इजराइल की होस्टेज सिंह अदु ngasi रेड क्रॉस की खुथांगदा थादोखिबनी मखोइबु इजराइल की कोनुंग टेल अविव ता लेबा होस्टेज स्क्वाड मियोय लिसिंग कयाना ngainaduna लेरंबा सिंह न तरामना ओखी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प ना हौजिक ओरकलिबा फिबम असी अनौबा मिडल ईस्ट अमगी सक्तम उवा फंगले हाइकी इजराइल की माइकैदगी मखोइना फाजिनदुना थमलिबा तोंगान चास मरा लेरबा पैलेस्टाइन मचा लिसिंग अमगा चात्रे की मनुंगदा अहानबा तांककी ओइना चनीगा यांखै थादोकनबा सिनखिबनी मदुदा चाही नौरिबा मियोय कुनगनिथोय अमसुंग मिलिटेंट की असीबा हक्चांगसु याउरी पैलेस्टाइन की खाथंगबा गजा स्ट्रिप लेबा खान यूनिस की नासिर हॉस्पिटल मनाक्ता पैलेस्टाइन मचा कया अमना मखोयगी मियोयसिंग अदुबु थादोरकपा ngainakhi थादोरकलबा सिंग अदु बस मफम अदुदा योहलखी मखोयबु हमास मिलिटेंट सिंगना हॉस्पिटल अदुदा चेक तौरबा मतुंगदा अखनना सेमदुना थमलिबा मफम अदुदा मिया ममांगता पुथोकदौरिबनी मखोयना लाउड स्पीकर सिजनदुना पैलेस्टाइन की इहो अदुबु मियामदा इशै ओइना थादोखी मखोयना फोंगदोरकपगी मतुंग इना इजराइल की माइकैदगी जेलदा लेरंबा पैलेस्टाइन मचा चामगा यांखैगे मरी इजिप्ट लोमदा थादोखरे हाइरी थवोंगसिगा मरी लेनना इजिप्ट अमसुंग इजराइल न लेबाक सिंग अदुगी ख्वाइदगी थाक वांगबा सिविलियन अवार्ड अदु यूएस की प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प ता पीगनी हाइना लाउथोखी यूएसए की प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्प न लान अदुबु लोरे हाइना लाउथोखी महांगना इजराइल की पार्लियामेंट वांगंगलमलबा मतुंगदा इजिप्ट की कोनुंग कायरोदा पांगथोकपा गजा पीस समिट अदुदसु चेयरमैन ओइना सरू याखी लानफासिंग थादोकनबगी खोंथांग हौरबसु हौजी की ओइना गजा स्ट्रिपता चाउना मायोकनरिबा असि लेननबा युम चाननबा अमदि हिदाक लांथकी पोटलम कया अमा वाटपगी अवाबा मायोकनरी डोनाल्ड ट्रम्प ngasi इजराइल की पार्लियामेंट वांगांगलदुना अरब अमसुंग मुस्लिम लेबाक सिंगी माइकैदा गजाबु अमुक हना सेमगतननबगिदमक वारेप लौरकपा अदु थागतपा फोंदोखी महाकी वारोलदा चाही के लान चथरखिबा अदु हौजिकति नोंमै मखोल ताररोय मफम अदुगी मियोय सिंग नुमिदांगी मतमदा अकी तुजुंबा लेतना तुंबगी खुदोंग चाबा फंगलगनी हाइखी निंगसिंगबा याबदी कुमजा लिसिंग अनिगा कुनगो हुमदोगी अक्टोबर 3 ता हमास मिलिटेंट सिंगना
Israel da tangsilakuna isaigi kumhai ama pangthoklingai manungda yamdrabada miyoi lising amaga chamaga kuntraga mapan hatlaga chani henbarom na faduna pukhibani madugi matungda Israel na Gaza da akanba mawongda lan chathaduna hojik fawbagi oina mafum aduda makoina hatkiba Palestine macha masing lising humfuga manga henkrabani Peace plan asigi ahanba tangkak asi loireba matungda ani shuba tangkakta Hamas ki militant sing kulai thadokpagi matangda akanba miyeng changnari Iran ki maikaidagi IEA gama lainaba mari pumnabak thingduna thamkhre Iran ki foreign minister amasung laibak adugi nuclear deal gi makok thongba negotiator oriba Abbas Arachina USA amasung European Union da fongdokhiba wafam amada laibak aduda International Atomic Energy Agency ga Cairo da thamnakhiba agreement pumnamak thingzinduna thamkhre Arachina makha taraduna agreement adu matam kharagi oina athingba thamliba asi nakal anigi marakta Apun bayanaba ama laklaba matamda amuk hangdokani hairi yanaba adugi matungina nuclear watchdog amagi thodang lauriba IEA na Iran gi tongan ba mafam singda lairiba nuclear facilities sing aduda mamangda chacharamba thabak sing adugumba inspection tawbagi thabak haurangadabani chahi asigi June thada USA gi airstrike na Iran gi nuclear facility kaya bomb thadaduna thugaikhiba adugi matungda IEA gi thabak sing adu letna laklibani khongthang adu danatana lising aniga taraga mangada inakiba nuclear agreement adugi matung inna laibak kaya na Iran na thamlamba adu lokthokibani adubu handaki lan adugi matungda Britain France amasung Germany na Iran gi mathakta athing basing adu adumak hena United Nations kanglon gi matung inna thamjin lakhibani Haiba khongthang sing adu yengluraga Iran na nuclear watchdog adugi thabak thoram sing adu thingzin khibani wafam sing asi Iran gi foreign minister amasung laibak adugi maru oina nuclear negotiator oriba Abbas Arachina paugi channel amaga wari sanabada fongdokhibani Aroibada United Kingdom na Gaza gi damakta khwaidagi naunai US dollar million $18 ki oiba mateng pigadauri Egypt ki Cairo da malengi luchingba singi oiba Gaza summit pangthokadoriba aduga iroinana United Kingdom gi maikaidagi mateng oina potlam kaya pinanaba maru oina thaknanaba ising sanitation amasung hygiene gi lamda US dollar billion $18 piragani haina laibak adugi Prime Minister Keir Starmer na ngasi fongdokhri Britain gi maikaidagi matingi potlam sing lainanaba senfam adu UNICEF World Food Program amasung Norwegian Refugee Council gi khutang da piraga Gaza hojik lan loshilappaga mari lainana chaba fangdabagi awaba makha tana mayoknariba aduda mateng pinanaba machioi chinjak sing marang kaina fanghanba ana layengi hiramda hidak langthak sing mapum fana yohalagani hairi ngasi Donald Trump gi Gaza peace deal gi ahan batangkak adu thabak oina paikhatpa hokraba matungda Britain asu London da numit humni gi oiba summit ama pangthoktuna lana soon khraba Gaza bu na hona na semgat sagatpagi matangda kupna khanagadauri hairiba summit aduda malengi tongan ba laibak singi mihut sing yawgadauri makhoina natana private sector amadi development finance representative sing saruk yagadauri Maduda European Bank for Reconstruction and Development galoina World Bank ki mahut sing su saruk yagadauri Britain na chaliba senba chahi asida Palestine da mateng oinana ba pound million humdraga mari piba laikhrabani hariba senfam adu haukiba thada laibak adugi finance ministry gi maikaidagi khangan ba laikhrabani Palestine thokotpa miyoi kaya ama London da Gaza lan loishilu amadi Israel bu mafam adudagi haduan kho haiba demand da protest kaya chatharapagi thawong lakshinana ba hotnabada mafam adugi police na protester kaya fazin basu yaukhrabani Britain khakta natana atopa laibak sing dasu Israel bu maral sireduna Palestine de mayuk nariba awaba sing asik kokhanana ba makhoi gi lengak sing na thabak paikhatlu haiba laikhrabani Norris window na sandokchari ba nungthilgi pau patokchaba matang asle loshinjare miting tabiri ba pumna mapu amuka suhana khurumjari